dari kelompok 5 yang beranggotakan saya Wanda Jezita Wulandari, nomor absen saya 26. Saya Cindy Rahmawati, nomor absen 19. Saya Susanti Rizky Amalia, nomor absen 21. Saya Sifatul Syafaati, nomor absen 22. Saya Akila Nurul Syafika, nomor absen 2. Akan mempraktekkan cara pembuatan OBP atau obat herbal putih. Selamat menyaksikan.